Huriani Tuhata, adorang sotapuka parmingguata, jumolo mata pasahat ngoluta dot parmingguaton, tuadopan di debata martang yang nauhom maita. Amen. Atong tapuji jala tapasangak matuhata maride mahita can bukwede nomor 10 ayat sada sahat ro di ayat 2. Mari hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi porbadia, natu mopalangit doho tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho ale sandok tanoon, endeon hamu mahamulian ni guarna, marmulia bain hamu puji-pujanna, dok hamu mandok debata, tung nasokal do akka pambahenamu, binani hanitibul ni guarmi, ikon marsobat ho akka musum. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matod di porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsion nami, marhite-hate, pakirimon na mangolu, asa toktong hingot kami, nahehe doho muse sian namate. Songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen.
Patik ni debata di Binggutta sadarion ima sian patik nomor sada sahatu patik paupaton. Patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marukap au bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanommu manangaha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tonga rodi bagasan aek na di toru ni tano ikon gabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ayo na huhum na dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paopaton ingot tamu ma pabadiahon ari minggui dina onomari ma ulahamu nasa siulommu alai anggo ari papituhoni ari parbadianan nitu jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni huta ni halak pe namangebeati hutam. Aidina onomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi mariadiat do ibana di ari papitihoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata ari paradianani jala di parbadiai atong rap mangidogogo mahita siat tuan debata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hombartu patikmi amen. Uriani tuhatta tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan para siroha midahami nadangolon rodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahatot dohami tubu jaladang adong haporsiao di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akkadalanmu masai gudang pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basamdo asini roham saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami saya ingot mahami hobartu asini roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati marham di dosa nami nagudangi. Amen.
Tabegema baga-baga taringot tua sesani dosata. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Bortar do bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapom mandi di bata na digijang. Amin. Hatani debata naturpuk epistel di binguta sadarion tersurat mai sian Joshua sada ayat 5 sahat rodi ayat 8 tajahama secara responsoria. Dangadong manang ise namanahan jongjong di jolom saliling ho mangulu. Songon padongonku di simusa. Donganakku doho dak tagamon pasobokku manang tadi konokku ho. Irma todim jala marsihohot ai ikonohodo mabagi tanon bahen partalian ni bangson nau warihon tu opunasida lehonok tunasida. Asal pirto dim jala marsihohot situtu mangaradoti dohot patupaon hombar tu sude patik. Akan itinaon ni si Musa naposok kitu ho. Unang manibil ho siani tu siamun manang tuha birang. Asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka. Unang meret buku ni patiko siapa mangamu. Saya pikir-pikiri mai Arya dohot bortin. Asa diradoti ho jala di patupaho hobbar tu sude natar surat di bagasani. Asa marutu ho di akka dalammu. Jala marmulia parulaumu. Ima sahatna mertua do akan natumangion hatani debata jala nau piosa. Amin. Tahati dakkom maha porsiautai, songon nani hati dakkon ni dongat tasah porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di bata Jehova, ido ama perguguna suatu dosan, natumo palangi doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, iman di tubuh ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang saubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman silatus
nama te tarpajal lo ibana di hau pinor silang, na tuat tubanotoru, na mulak mangolo di hari patoluhon, na manaek tu surgo, lau hundul di siamun de bata Jehova, amanae pargogo naso tu dosani, di sima imanda pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi alak na mangolu dot na mate, au porsea, itondi porbadia, jalaroksa da huria nabadia, huria topan Kristen akan nabadia, do dia sisan dosa, do diatai namandok, mulak mangolu dok sogot ini halak, do di haluan nasora suda. Amin. Shalom Aleichem. Tikting HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 25 April 2021. Nasohu jahamisian joloon, tajahama di bagasan rohat tabe. Na perjolo, goar ni minggu jubilate, marolop-olop tu debatama sandok tanoon. Topik, mangoloi parsuruan ni Tuhani atau menuruti perintah Tuhan. Partangyangan sektor, hari Kamis tanggal 20 April 2021 pukul 10 siang 30 WIB di gereja. Sektor 10 Tolu Pakupatan, sektor 15 Rau, sektor 10 Onom BCP, Parhobas. Liturgis Situa JN Sinaga, Parjamita, Pandita BB Siagian. Dibagas, sektor 10 dibagas ni keluarga calon Situa Hasidauruk Boru Manulang. Liturgis Situa Hasitorus, Parjamita, Pandita TM Simorakir. Dewan Koinonia, Huriata Toktongdo Makobasi PHD Manang PA kategorial dohot sermon guru-guru sekolah minggu marhite online. Ima media aplikasi Zoom, songoni tatap muka di gereja. Ima Parjolo seksi sekolah minggu. Sermon guru sekolah minggu di hari Rabu tanggal 20 April 2021. Parhobas Pandita Mungkur. Paduahon seksi remaja di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2021, Parhobas Pandita TM Simorakir. Patuluhon seksi Naposobulung. Hari Sabtu tanggal 1 Mei 2021, Parhobas Pandita DFD Tapubolon. Seksi perempuan hari Kamis tanggal 20 April 2021, Parhobas Pandita BB Siagian. Seksi Bapak di Patupa sehali sabulan di gereja Ganup Ari Jumat Minggu Paduahon. Pukul 10 sia 30 WIB diuduti margurukur jalan manjamoton protokol kesehatan. Seksi lansia hari Jumat tanggal 30 April 2021, Parhobas Pandita BB Siagian. Pinangidoma kerjasama ni Ketua Dewan Koinonia, dohot Ketua Seksi, laho berkoordinasi, taringot, tu partikian, dohot sistem pelaksanaan. Mamuka bulan Mei, naeng di Patupa kur di Ganup Minggu, jam 10.15 WIB, sadakur, setiap minggunya, songonon ma jadwalna. Minggu pertama, kur ama huria. Minggu kedua, Kur Ina Huria. Minggu ketiga, Kur Ama Immanuel. Minggu keempat, Kur Deborah. Minggu kelima, Kur Naposobulung. Ruas na tamba. Mamuka mingguon, gabe ruas ni Huria tama. Na parjolo keluarga sape pangaribuan. Ibu Erapi Boru Sinaga. Pindah dari HKBP Sebunga Resort Panai Hilir Distrik 26 Labuan Batu, tinggal di sektor Walu Ciruas. Paduahon, keluarga Jautar Simamora, Ibu Pita Boru Pakpahan, dohot dua halak Yanakon, Liston Simamora, dohot Perdamaian Simamora. Pindah sian HKBP Muara Tebo,
Resotebo Wiroto Agung, Distrik 25 Jambi, tinggal di perumahan Kepuren, residen Blok R10 nomor 14, sektor 10 Tolu Pakupatan. Anggiat ma di pasu-pasu tuhatta parsahoran dot nasida gabelas di roha di huriaon. Moloro nasida pinangido ma jongjong di tempat. Mau lihat ya mak? Langsung dulu sih. Sumbangan mik podium di Jalo Huriat HKBP Serang do sumbangan ima mik podium ima sian keluarga JM Siregar inang boru simanjuntak nahinan sektor onom legok mau liate madina sida di pasu-pasu tuhatta keluarga nasida bulan puasa untuk menghormati saudara-saudari kita yang beragama Islam yang melaksanakan ibadah puasa, dihimbau kepada semua jemaat supaya tidak merokok, minum atau memakan sesuatu di teras atau di halaman gereja. Demikian juga di tempat kerja, di perjalanan maupun di lingkungan rumah kita agar tercipta suasana yang sejuk, kondusif dan damai. Hendaknya kita jangan menjadi batu sandungan bagi mereka yang melaksanakan ibadah puasanya. Parhepengon ni huria Boima tajahabe di tikting nasatu ita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songonima tikting pakobasion dohot parhepengon di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhat tai mai bahen sangap di goarna jalamak korhon uli dohot las niroha di huriana. Amin. Meredehita sian bukede nomor 670 ayat sada. Martang yang mahita dan berdebatan sumurung sian saluhut naroha ima mengeramoti hati-hati rut pikiran mulai di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita manginang las roha ala nang lilik kita rak pajupang ala nong gabi ujak gabi bicikande masih holiba Tuhan musaluhutna ruas ni huria HKBP Sabungan Serangun. Hatan dibata dihita imanata surat di sada Yohanes bidutolu ayat 10 sia sahatu ayat 20 tolu. Margati sori mahita majaha. Sada Yohanes bidutolu ayat 10 sia sahatu ayat 24. Disima boto ota babua sian hasitongan hita jala tapapos rohata di jolona. Molo disolsoli rohatan ubal gado di batas yang rohata jala di boto salutna. Hamuaka haholongan molo disolsoli rohata hita. Marhirasni roha do hita maradupon debata. Jala manang ahape tampudo jalo otta do isian ibana ala taradoti patikna jala taula lomong. Odo patikna
naing porsia hita diguarni anakna Yesus Kristus, huhut marsia haulongan songon naung tinonana itu hita. Siradoti patina, ido namian di bagasan ibana, jala debata di bagasan ibana, jala sianodo taboto, naumian di ibana di bagasan hita, sianto di nane lehon na itu hita. Iba sahatna. Panggorani roha manang di bahasa Indonesia dok hati nurani. Omma sada songon mahkamah manang semacam institusi di bagasan diri ni jolmai na berkemampuan kuat laho memutusson dia ma nadenggan dohot dia nasodenggan. Molo panggorani rohai diwarnai ketidakbaikan, perilaku yang tidak baik, maka akan muncul ketidakbaikan, sikap yang tidak baik di tengah-tengah ningolu ni jolmai. Sebaliknya do molo dinggado hati nurani panggorani rohana, apa yang muncul dari setiap tindakan perkataan dari kehidupan manusia itu akan baik. Alanido ala berangkat borhat sian panggorani rohaido sudah tindakan ningolu di jolma. Odo sipata na jot dipakai simbolis. Laho manegai rohani jolmai pikiran nang tindakan nape. Ay molo rohado husip-husip tu bagasan ngoluta. Diterima panggorani rohai. Lausido nagabe haruar marhite pakatayon nang tindakat tapi. Hurintu hata manami nanami alaudo songon mahkamah jala ngurutope di pengaruh yodo lahu bertindak songon mahkamah di tonga-tonga ni ngoluta songon hakim. Ibaratna songonon molarong lu sia tonga-tonga ni ruas ni huria. Namandok bahwa sian panggorani rohana dosanya tidak mungkin dihapuskan. Alani balgani dosana idokot panggorani rohana hakim di bagasa dirina. Ujungna moldon majalo barita nauli. Sai disol-soli marohana. Jala dang talupi bana dia dopan di debata. Jala dohonon nama tak pola perlu betu gereja. Ai si balga si gudang dosa duau. Alanga jumolo ibana dihakimi. Diadili panggorani rohana. Iro jot molo marulau nabadia. Marulau nabadia misalna sadarion. Pitor satu ngadon mulak sojolo dohot marulau nabadia. Alaniaha didok di bagasa rohana dang taluk au marulaon nabadia. Omma panggorani roho dipaki sibulisi hita asa unang majalo barita nauli barita na balga taringotu kematian dan kebangkitan Yesus. Moloju minggu jubilate bersorak-sorak asa minggu patoluhon dung hayon itu hata Yesus Kristus naing diarahok kita balgani pakokopon itu hat Yesus tu hita balgani asirohana tu hita bahwa segala dosa apapun na balga nang na met pe dihapus debata asa umamian di bagasa panggora ni rohata na talubdo hita jongjong dia dopan ni debata arong dosa halak pajait borhat tu bagas coro topet di hari Senin Roma pardita di kiti pajupang duk selesai rupani pajupang nasida ngaharur bibana sa bagas coroon pajupang may nasida di gerbang makatahatay manasida ay marhuro hamong tu bagas coroon so hari Minggu nuahing ninna
Roma pajeti mandok namartangi yang doa padita nami. Itu terbarenggan na paditai. Buasa ahamano yang ditanya kok kuamangin. Manolosoli dosaku tiki pajai tahu di sada perusahaan pajait baju. Saya takoi do bonang nai nina pajaiton. Ganup au majait mulak sian ulau ni hubuat bonang nai ido na usol soli. Marpikir paditon bah ido ate. Je ina madusam disol soli huamang nina. Oh lo padita nami. Mai huto paditai dosa na manak kubonangokan dosa na met don. Artina bahwa mana yang manak kubonang dangi. Esok pula dong na rugi dak pola istilah no pani mabunuh manang na margabus manang na dosa nasing nai. Ina madusam na isol soliho ido. Badang arong bedusam na balga na disol soliho to do pan debata. Ropa jeti medokon adong do. Ci bahasa arong do hoti disol soliho inna. Arong dosa de prinsip do padita nami. Molo di sesa debata dosa na met dosa na balgape sisaon na do nina pajero bato ho tutu nina rohani paditai mula ma pajeti dihamu amanam tinanami hatan debata di bagasa turpu jamita sadarion didok naking disi di sita boto di sima boto ota pabua sian hasitongan hita jala tapapos rohata di jolona. Kita berasal dari kebenaran. Sian hasitongan ido hita dah ada sian hajahaton. Maulo sian hasitongan ido hita. Kalau kita berasal dari kebenaran, maka hidup kita adalah hidup orang-orang yang benar. Ala tabotor hita sian hasitongani sian Yesus Kristus. Na tapes tahun dari pasca na balgai. Totu sahali karena kita berasal dari kebenaran, maka kita adalah orang-orang benar. Dan arong bedi hita nuaing jorma nasotikos. Nasositong. Ahagape di tonga-tonga ni parungulota. Tutu jojot kita mangulahon aka nasositong. Alhai prinsip ni ngoluta sebagai anak-anak Tuhan yang telah dilepaskan dari dosa, bahwa kitalah orang-orang yang berasal dari kebenaran, hasitongan asaitan tanom di bagasan rohata. Asa molo sian hasitonga kita, sian kebenaran. Asa molo pe salu na tindakan di tonga-tonga ikuti ikositong. Idoko naking di ayat na mangikuti ho bartu patik ni debata. Hobar tu hasitongan ni debata. Totu dang tarbahin si kopi songon jolom madi hasiang anon. Alai unang tanom di bagasan rohata naso talup pita jongjong dia dopan ni debata. Molarong sian ruas si hurian waing morta sukun buat sarang berminggu huamang. Dang tolak dope anon rosul padita nami arong dusong ini rogem panon. Seolah-olah dang talupi bana jongjong di tonga-tonga di bagas coron maradopon debata. Jala molarong anu marulaw na badia di tikin ari na mangihut soto ngadong namulak. Pabua salu na hita talup majalo hasitongan kebenaran dari firman Tuhan. Molo husuku Tuhamu amanginang. Masuk surga dohamu tahe? Masuk surga doh hita? Ido iko pasti dote. Dangarong na ragu-ragu disi. Firman Tuhan ayodo di gugay si bolisi rohata. Ay seolah-olah hita dang talup jongjong di depan debata. Seolah-olah hita dang talup masuk surga. Hape nunga maate tu hatai humokop dosata na met nang nabalgai songonak keningani. Ketika Tuhan mampu menghapuskan dosa yang besar, aka dosa-dosa nasing nepe talup do tarsesa mudar ni Tuhata Yesus Kristus. Ido suaran minggu sadarion ima minggu olop-olop marulop-olop do hita marsorak-sorak do hita
Allah nunga di bagasan kebenaran hasitongan ni debata kita. Kita adalah orang-orang yang benar, yang telah dibenarkan oleh Tuhan. Jala di ayat 20 musidok, molo di sol-soli rohata hita, ubal gado debata sian rohata jala di boto saluhutna. Molo di sol-soli rohata, lapatanna godang do halak, naso manol soli dosana. Adong dua sisian itu hatta Yesusi, na mangulahon nasusitong dia dopan di gurunay itu hatta Yesus. Na perjolo ima si Judas Iskariot. Dung di jehoni bana tu hatai. Dang adong panolosoliod di bagasar rohana. Nunga marsala aw ninna. Ay hujehehon naso marpipot. Gabilaho may bana manikot, bunuh diri. Alaya dong sada murid ni Yesus Muse, sisianna. Ima si Petrus na tuluhali menyangkal tuhata Yesus. Di sol-soli do memang rohana, alaya dong perubahan na drastis. Dua murid ni sisian Tuhan Yesus yang melakukan yang sama kepada Tuhan. Serupa doi menyangkal maswadahon dohot nama jehehon. Alai ketika pintu pertobatan ada dalam diri Petrus, dijakut debata doi bana gabi sisianna na luar biasa marbarita dauli. Alai asing doang si Judas dang disol-soli rohana ditopo do dalana sa diri, ujungna bunuh diri manang manikot. Berpotensi do hita rupani tu dua sisian Tuhan Yesus on. Adong do jol maidok na kingini manol soli do sana. Alay adong do naso manol soli do sana. Idok di ayat 20 molo di sol-soli rohata hita. Ubalga do di bata sian rohata jala di boto do saluhut nai. Omma panggora ni rohana kiningani. Gabi hakim di tonga-tonga ni ngolutta. Molo tapake do panggora ni rohatai gabi hakim na menghakimi hita. Alairo koda kiringani na gabi hakim tertinggi. Dah ada rohat tahun. Dah ada panggora ni rohat tahun, bukan hati nurani, tetapi yang menjadi hakim tertinggi adalah Yesus Kristus itu sendiri. Alani unang pakai manginang panggora ni roham laho menghakimi dirimu sendiri. Memang gabi mahkamah di tengah-tengah ni ngoluta. Alai unang tapaki menghakimi dirita. Majeheho dirita. Alai adong do debata napatut menghakimi hita ima Yesus Kristus isa diri. Di ayat 20 ada musi didok. Hamu akah haholongan molo di sol-soli rohata hita marhirasi roha mahita maradopon debata. Molo di sol-soli rohata hita. Totu adong do panolosolio di bagasa rohata adong. Alai godang do halak na manolosoli. Rohana alai diulahom museyaka na ni sol-solan nai. Lapatana nga diulahon nasala disol-soli muse diulahu muse disol-soli muse diulahu muse gudang dosongoni. Alai barita nauli madok di bagasa tikyon asa molo tal sol-soli rohata idok di ayat 20 pati gabe siradoti patik ni debata mahita. Odo natinonahon ni debata di epistel na kiningani tu si Joshua ditiki diangkat tibana gabe penerus ni si Musa lahu manguluhon bangso Israel menuju tanah Kanaan. Asa diradoti patiki unang manipil tu siamun dohot tu habirang
songon ahai do rupanino ni molo tabereng sadu hoda sai di bahdo kacamata tu simalolong nai asa boha asa lurus unang dibereng tu kiri dohot tu kanan ai molo sai dibereng tu kiri dohot tu kanan sadui daksa hati tu tujuan nanya rahon ituan nai molok nakining unang manibil tu siamun dohot tu habirang lapatana nagabi patokan ima pahatik ni debata hata ni debata didok dia do probati sirado ti patikna ido namian di bagasan ni bana jala debata di bagasan ni bana akahalak na mangarado ti pahatik ni debata ido namian di bagasan debata adong do molo tabirang rupani simbol ikan setabi di bibil tahun saya dibadui harus syukur kali roata manginang buasa adong simbol ikan di bibil tai lapatana bahwa ikan itu kehidupannya hanya di air saja. Hola di air do ikan ini. Molo tatakup ikan ini ido adong idok holong budat. Holong budat di tikimarsik sungai. Di adong satabi budat monyet di gejang nihawi. Asirohana mereng ikan di aik nama hiangi dungi di bana tu gejang ni hau asirohana saya di apu-sagu sibana rupani jala di leon marsi panganon ikanon dipikir molodung di leon mangan rupani dia tak di gejang ni hawi gabe mangulu ikan ni dahau ngati ima guarda holong budat lapatana anggo ikani habitat na ima hola di air do tuk tabain disangkar emasi dang mangulu ikani jadi songoni do nang ngulu ni hak Kristenon lapatana ruang lingkup ni nguluta ima holan di debata sendiri haruar sian ruang lingkup ni Yesus ima hamatian nama ujungna. Jadi bol kondison siradoti patikna ido namia di bagasan ibana. Memang patiki dang gabi haluau be. Alai nunga gabi pagari. Laho membatasi gerak langkah kehidupan orang percaya. Ima nagabi pagar. Na 10 patiki ima nagabi pagar dihita. Asa haruar sian pagari. Haruar mahita sian idok naking sian bagas debata sian debata itu sendiri alani siradoti patik na mahita ido namian di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana alani patikon gabe pagar dihita asa molo haruar hita sian patik ni sapului kita harus kembali ke dalamnya na memagari hita asonong gabe jolma na suri bagasan Kristus hita dia do patik ni debata didok di ayat 20 tului oddo patikna naing porsia hita di goar ni anakna Yesus Kristus huhut marsi haholongan songon naung tino nahon nai tu hita porsia di bagasan goar ni Yesus Kristus ido patik ni debatai dok asa molo haruar sian goar ni Yesus Kristus hamatian nama jabarna asa molo porsia hita di Yesus Kristus ido nagabi haluaon di tonga-tonga ni ngoluta
Jala alanido rohita bersekutu di tonga-tonga ni mingguta sadarion ala hapursiaon di Yesus Kristus sendiri. Napadua hodok di si huhut mahita mar si haholongan. Holong nasiat di bata. Dada holong filia. Dada holong eros. Dada holong storge. Alai holong agape. Dada holong pardonganon. Dada holong permudaron. Manang persaudaraan. Dada holong na berlainan jenis. Alai holong agape. Ada holong agape. Holong dada holong na marsya holongan nanti. Manang take and give. Leho diau asa hulehoko. Alai holong na siya dibata ima. Holong meskipun engkau tidak mengasihi aku, tetapi aku tetap mengasihi kamu. Meskipun engkau jahat kepada aku, tetapi aku akan tetap mengasihimu. Ido holong nasihat debata. Alani minggu tasadarion ima minggu jubilate. Marlasi roha marolopolop ditaruhon barita na uliot duhita asa mulak di bagasan las ni roha nasihat tuhatai. Dosamu telah diampuni. Nunga disesa debata dosata. Alani omma barita las ni roha barita olop-olop unang pakke panggora ni roham amanginang nang naposubulung laho mengahakimi hita di jolo ni debata. Kita adalah anak-anak kebenaran. Hita akan naung sitong di hadapan ni debata. Akka jol manaung sitong lu hita manginang. Naung pinasitong ni Tuhata Kristus Yesus. Alani mulak di bagasan olop-olop las ni roha merjubilate ala naung gabe anak hasitonga kita di jolo ni dibata. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat tema Tuhan dibata manami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Jok dohami dihakimi, diadili panggora ni rohanami. Ala sipata jujut tami mangulahon nasohobar tulong ni roham. Gudang akan naung pinaluam nang porsia diho. Madok tu diri nasida. Dak talup jongjong di jolom. Alai marhite barita na uli di bagasa tikyon di paingot hatam dohami. Songo dia pe pangalasyon nami Tuhan di hadapanmu. Molorodo hami manolosoli tu jolom. Jalahodo nagabe hakim itonga-tonga ni ulu nami. Pabuan nang dipasit toko kami Tuhan. Sian saluhut dosa nang pangalusyon nami. Gabi buy mahami. Marhiras ni roha. Mulak sian bagas cormon. Dada dirdoni aka pangalusyon nami hami di hari-hari na salpu. Maulo adong sian ruas ni muriam. Na sotar jalo dirina. Pangalasyon na di hari na salpui. Si pata ditopuk adorana madok dang taluk di jolom. Alay barita na uli madok di bagas sa tikyon. Pabuan naung di pasitoko kami Tuhan. Siyan salukut na dosa nami. Mula dong siya ruas uriam na makilala masay borat dok-dok dosana di hari-hari na salpu. Alani di pengot hatam do hami. Asa unang gabi panggora ni rohanamion manguhumi hami. Alay nung ngasitong bihami do pamu alani mulak mahami. Marjubilati di bagasan lasi rohana siya koy. Di bagasan olop-olop tu bagas nami be. Lahu majalo aka asi roha sian ho tujulan yarion. Atong pasu-pasu maruas muriam. Naro di bagas tikyon nang na di bagas na si depipi
majalo barita nauli barita la siroha papos rohanami ganuk marsada-sada naung di bagasak ko hami jalaho di bagasak kami marhiti-hiti Kristus Yesus jalo matangiang pamujon nami amin. Mari deita hut papunga peleta pilihan sada dot 270. Salam
Rap jongjong mahita saluna. Tatangnya kuma pilihan na tapapunguto do pandebata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banugi jang hodo haroro ni saluhut sile kholo na ding gadot na soli basa na moliutus. Kupasat kami masih na nilhon mitu kami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabop na khusus di julum. Pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati buluhon harajon muritonga tongani huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mo lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalam dilehon Rodi pamataku Osano goki Rodi salut hartaku Ukasana itu Alia manami na di banwagijang sahay pinorbadia maguarmo, say Roma hara jaonmo. Say saat malom ni roham di banua tungon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Sesa madusanami songon panesanami di dosa ni dongan na merdu satu hami. Una kami tu gitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasadame jalhong pasu-pasu Tuhan di bata. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di paus pasarohon madamena tutod di munabi. Amin. Shalom, horas marhita.